じゃあ始めていきましょう。支配権について話してました。皆さんは支配権を行使することを学ばなければいけないと言いました。すべての皆さんの生活の領域においてです。ローマの5章の17節、そこには、もし私たちが恵みの賜物を豊かに受けているなら、義の賜物とイエス・キリストを通して、私たちは一人の人、イエス・キリストによって、命にあって王として支配するのですと言っています。イエス様は主の主、王の王です。私たちは神へと、祭司とされ王とされました。王の王であるその王のっていうのは私たち。私たちは命にあって王として支配するべきなのです。私たちは支配権と権威を行使していくべきなんです。自己中心的な動機によってするのではありません。皆さんの人生を完全に神の御心に、明け渡すことを言っているのです。皆さんの願望、皆さんの、感情、魂は神に、分け渡される必要があります。そして思考を一新する必要があります。もし皆さんの感情が支配権によって支配されていないのであれば、イエス・キリストの下でに対して従られていないのであれば、皆さんはいつも敗北した人生を送ります。皆さんは感情に支配されたり導かれるべきではないのです。皆さんは皆さんの感情に対して支配権を行使するべきであり、神の感情と皆さんの感情を一致させるように皆さんの感情を従える必要があります。それを詩篇で読むことができます。詩篇を書いたデイビッドは言っています。ダビデは言っています。あなたが憎むものを私に憎みます。そして神、あなたが愛するものを私は愛します。そのように私たちは感情を持つ必要があるのです。イエス様は言いました。思い出してください。私たちは彼を理解しなかった。そして、この世は彼を理解しなかったと。そして、皆さんがイエス・キリストの一体を持っているのであれば、この世は皆さんを理解します。大半のクリスチャンはイエス様との一体には歩んでいません。大半のクリスチャンはいまだに、魂の領域から機能して歩んでいます。人の霊から機能して歩むよりもです。皆さんは一新されてない魂から機能するんじゃなくて、皆さんの霊から機能して歩むことを学ぶ必要があります。皆さんが思考を御言葉に一新すればするほど、ということは皆さんの思考を神の言葉と一致させていくということです。皆さんは自分自身の思考に信頼することができるようになります。皆さんがどれだけ神の言葉の通りに考えることか
分かることによって、見ることによってどれだけ皆さんの思考が一致されているかが分かります。思考の一種にはいろんな側面がありますけれども、そのすべての側面でそれを実行に移していかなければいけません。それらは単純に御言葉を行うことです。それを学ぶことです。御言葉を読むこと。そしてそれが言う通りに理解し、それを御言葉を語り、それを宣言し、御言葉を宣言することですね。でもそれをするときに皆さんのその3つの側面をそれと結びつけなければいけません。それは霊と魂と体です。皆さんの霊は神と正しい関係を持っています。皆さんの霊は神の霊と一致して考え機能します。皆さんの思考を一致しなければいけません。そうすれば思考と霊は一致していきます。そして皆さんは皆さんの言っていることと体を一致させていかなければいけません。それが思考の真の側面です。その3つが一致していかなければいけないのです。それらが全て一致するなら、神は皆さんを完全に保ち、傷なく完全に保つことができます。霊、魂、体です。第一テサロニケの5の23。例えば、皆さんは、権威と力について聖書が言っているように語ることはできないんですね。皆さんが下を向いてうつむいているのであれば、その皆さんの声が敗北したような声で小さな声で語っているのであれば、私は圧倒的な勝利者だとか。それら3つは一致してないんです。そして下しか見てないから。私たちは上を見る。アーメンです。上を見るということは皆さんの頭を上に持ち上げなきゃいけない。肩を掲げなきゃ、広げなきゃいけない。そして神の御前に立つのです。罪の意識とか恥とかはありません。皆さんがキリストにあって神の義であると信じるからです。第2コリント5の20。そして皆さんは語り出します。体よ。そして、魂も霊も一致して機能しろと。皆さんの思考が一新されるにつれて、思考の一新の一つのプロセスは語ることですね。語るということは、体もそれに、関わります。肺は空気を出します、ね。皆さんの舌は言葉を語ります、ね。そして皆さんは魂が語ると決断したことを語りますね。そしてその魂が考えることは霊と一致していることです。だから皆さんがそのように霊から話すときに、魂を取って、そしてどの言葉を使うかを考えます、ね。そして体に指令をします、ね。そして皆さんの体は語りますね。だから皆さんはそのようにして霊から語るんです。喉から語るんじゃないです。皆さんの肺から語るんじゃないです。口だけで語るんじゃないです。皆さんは
神の御霊から語る。この3つを一致させて。皆さんがそれをするとき、皆さんの言葉は力があるものになります。皆さんはブツブツ言うことはできません。そして皆さんがなんか困惑したことを語ることはできません。皆さんは霊と一致したことを語るのです。この世や大半の教会はこれは理解できません。彼らは、へりくだるということは外見だと思うんです。へりくだっているならちょっとある一定の格好をすると。それは、偽りのそれはです。傲慢です。皆さんは霊から語らなければいけないのです。はい。霊から語るのです。多くの人たちは彼らに祈るときに、彼らは、内側に向けて語るんです。何か、苦情を文句を言うように語るんです。何か不平を言うように。内側に向けて語るんです。外に向けて語るんじゃないです。で、彼らが語るとき、彼らはここにあるも自分の内に対して語るって外に向けて何かそのに向けて語らない。語り方が違うんです。神様、この人をどうか助けてください。もしあなたの御心ならこの人を助けてください。あなたの御心ならこの人を助けてください。この人を癒してください。じゃあ、その文を終わらす、完結させてください。もしあなたの御心じゃなかったらこの人を殺してくださいということです。それがもし皆さんがこれあなたの御心ならこの人を癒してくださいって言うなら、その文章を完結させなきゃいけないですよね。でもあなたの御心じゃなかったら、じゃあこの人を殺してくださいということですよね。それは信仰の祈りではありません。それは疑いの祈りです。不信仰の祈りです。信仰の祈りはイエス様は誰のためにも癒しを祈りました。でもそれは私たちが考えるような祈りではありませんね。彼が人々にミニストリーをした。彼は命じました。治れと。見えるようになれと。神様に対してそのことを語りませんでした。そんな必要はありませんでした。それはラザロの墓で言ったことですよね。父よ、あなたはいつも私を聞いてくださいますと。そのように多くの人たちは考えないんです。神様は皆さんが祈るときは聞くんじゃないです。いつもです。だから皆さんの大半の祈りは聞かれないんです。皆さんは2つの異なったことを語っているんです。神に対して語って他の人に対してまた違ったことを語っています。大半の人たちは神に対しても不信仰の祈りをするんです。神様、私の体を癒してください。そして、向き直っています。わかりません。神様が私を癒さなかったら。皆さんはちょうど今祈った祈りを打ち消したんです。だから、見つかりでさえ皆さんを助けることはできません。見つかりは力があります。見つかりは御言葉の声に従うのです。詩編103編。神の言葉を私と語るとき。語らないなら見つかりは何もしません。でも皆さんが御言葉を語れば、
彼らは御言葉の声に従うんです。You are that voice. 皆さんが声です。Speak God's word. 皆さんが御言葉を語るなら、The angels get busy making it come to pass. 御使いはそれを成就させようとして忙しくするんです。Also, speak God's word. 皆さん、だから御言葉を語ってください。Sprich sie. Don't speak anything that disagrees with it. だからそれと反対のことを一致ないことを語らないでください。 Only say what he has said. ただイエス様が、神が言ったことだけを語ってください。Ganz einfach. You just agree with God. ただ神と同意してするだけなんですね。そうやって。Yes. You have to gain control of your soul. 皆さんは皆さんの魂をコントロールしなければいけません。 You have to gain control of your emotions. 皆さんの感情をコントロールしなければいけません。こうなんて言ってるか分からない。You can be in control of your emotions. 皆さんは感情をコントロールすることができて、 And they will think that you're talking out of your soul. で、人々は皆さんが、See, I can speak about a situation. 魂から語っていると考えるんですけども、また私はある状況について語ることができますね。With no emotion about that situation. その状況に対して何の感情も入れずに。And even if it deals with me. その感情は、その状況を私に関わることで、私と他の人と関わっている。I have no emotion there. そこには何の感情もありません。Whatever they're doing to me, その人が私に対して何をしてても、それを私に対してしてるんじゃないです。Jesus said they do it to him. イエス様はそれはイエス様自身している。でも、because you're not affecting me. だから私は感情的には何をされてます。感情的にはなりません。なぜなら、それは私に対してしてるのではないからです。I don't get emotional. だから私は感情的にはなりません。But you may hear me. でも私たちが言うの、私がその状況について語るのを聞くかもしれないですけども、be dealing with me. でも私は感情的にはなりません。なぜなら私は私について語ってる。 someone is doing something to the church. Sondern wenn jemand is doing something to another person. もし誰かが他の人に対して何かしていることについて語るなら、 dann mag es 私 sein, は dass 私の感情 to be expressed. が、But my emotions are sanctified. 感情がそれに伴って語るかもしれないですけども、その感情は、清められ、性別された感情であります。 ich lasse es だから感情は私をコントロールしません。 ich kontrolliere sie. I decide when I will be happy. I decide when I will laugh. Ich entscheide, wann ich lache. Because you have to have control of your emotions. Denn du musst 私が、嬉しいときは、私は、笑うようにします。You don't control, it will control you. もし皆さんが感情をコントロールしないなら、感情が皆さんをコントロールします。ein Beispiel. Silence. If you get silent in the church, 皆さんが教会で沈黙する many なら、 people get nervous. 多くの人たちはすごく緊 They 張 don't しま like す。 silence. 彼らは And if you're quiet for 10沈黙が seconds, 嫌いなんです。皆さ all ん of a が sudden, 10秒でも、沈黙するなら、 somebody will have a word, 誰かが、 and it ain't from God. 語り始めるでしょう。でもそれは神様のものからではないです。Your own soul, Es kommt それは、 you're trying to stop the silence. その人の魂がその沈黙を破ろうとしているだけです。People don't like silence, viele 人 Menschen 々は mögen die 沈黙を and they feel they must always be talking. und die haben 好まない人は Feel いつ that も silence. いつも語ってます。いつも喋ってます。 No, when you're talking, nein, wenn usually you're not listening to God. 皆さんがいつも語ってるなら、また語ってるときは神からまず聞いてないでしょう。 It's hard to talk and hear at the same time. 語りながら聞くことは同時に Most 難しい people don't で like す。 silence. So they will say something, also sagen they'll laugh, oder machen they'll laugh. oder It's hard to talk and hear at the same time.
同時に聞いて語ることは、 Most 語り people な don't が like ら silence. 聞くのは難しいですね。 So they will say something, Also sagen 人々は何か they'll laugh oder machen, わかんない to です。 try to lighten the atmosphere. um es その leichter zu machen. Sometimes the atmosphere doesn't need to be lightened. 時にはその Rede leicht 雰囲気は別に変えられる必要はないです。 gemacht wird. Sometimes it needs to be made heavier. それは時にはその雰囲気っていうのは重くなる必要もあります。 Sometimes you will be preaching on a topic 皆さんが何かトピックについて説教しているときに、 impacting a person, その人々に影響しているとき and に、 God is trying to get that person to a point of repentance. Und そ Gott して will 神 dir, 様がその人を悔い改めようとしているときに、悔い改めさせようと du。sagst es, And you, その時に、ある人は語ろうと the する。 longer you let it sit, そこに、でもそこに the heavier it'll get. desto 黙って schwerer 座 wird ってる es. ほ But then you'll ど have-、その空気は重く Aber な dann るんで kommt す。 that feels the heaviness, でも、皆さんのうち誰かはその空気の重さを感じて、 lighten it. und die その、状況を和らげようとするんです。 Glocken. So they'll give a word or a tongue or Dann something. geben だ sie から何か語ろうと喋ろうとするんですね。 They'll say something and make the conversation lighter. その場の雰囲気を和らげようとするんです。 Fiction that was designed to lead to repentance でもそれは神様がその人を悔い改めに導こうとしていると be きなんです。 lightened, でそれが和らげられるなら、 and that person will not make the repentant commission or commitment that they need. und die そうするならその人は、必要な、悔い改めをするに至らないんです。 So of course you should speak if the Lord gives you Mo- a word. もし主が皆さんに言葉を与えるなら、もちろん私たちは語るべきなんですけども、 Decent and in order. aber da でもそれは適切に秩序を持ってです。 Tune with what the Spirit of God is doing at that time. und du musst そのためには私たちの霊が御霊のその時にしていることと、一致して調和しなければいけません。 tut. So your emotions must be brought under control of the Spirit. だから皆さんの感情は、御霊の支配下に、コントロール下に置かれる必要があ In ります。 Galatians chapter 5, ガラティアの5章には、 in verse 22, 22節には、 fruit of the Spirit. 御霊の実について書いてあります。 And in talking about the fruit, 御霊の実について語るとき、 Früchte, it's called temperance in the King James. そこには自制と書いてあります。 Self-control. コントロールって Now, a こと lot で of すね。 people 多くの人たちは、 don't see that in the scripture. 多くの人たちはここを読まないんです。あれ自制というところ。 They think everything is supposed to be God control. 彼らは神様がすべてのことをコントロールしてくれる I'm と just 思って going い to ます follow the Spirit. 私はただ、御霊に従います。 No, you're not. いや、違いません。違いま If you す。 follow the Spirit, もし皆さんがそのよう you'd に have し the て、fruit of the Spirit. 御霊に従うなら、皆さんは御霊の実を実らせるこ Fruit とに of な the る。 Spirit und die そして御霊の実は is self-control. ist 自制です。 This word, I can't help myself. It's the Spirit. oh, いや、私は自分がそれをどうしようもできないんです。それは御霊がしてるからですという人もい gar ます。 nicht anders. Es ist der Heilige Geist. No, that's an immature person いや、違います。それは成熟してない人です。 because the spirit of the prophets are subject to the prophet. Denn der いや、なぜなら、預言者の霊は、預言者の霊は預言者の服従すると書いてあるからです。第 Self-control is one of the fruit of the Spirit. 第一コリントの12章、か14章、で、御霊の実は自制ですね。それは一つですね。 I have to give this because God is making me give this. Ich 私はこれを語らなければいけないんです。 Anlass なぜな des ら神の御霊がこれを語るように言ってるから。 God doesn't make you do anything. 神様は皆さんに何かさせるということはありません。 tun. He will lay out the truth in front of you and ask you to obey it. 神様は皆さんの前に真理を置き、皆さんがそれに従うんです。 You're not a puppet 皆さんは愚実人形のようなものであります。 moved around. そのように動かされるような。 Bewegt. You're not a machine that doesn't have a mind. 皆さんは思考を持ってないような機械 That ではあり God ません。 pushes a button and you do something. 神様がボタンを押して皆さんそれ何かするというようなものではあり This ま is せん。 what Christians don't understand. Und das クリスチャンはこれを理解しないんです。 In union with Him. 神様との一体を。
His thoughts become your thoughts. 神の考えは皆さんの考えになるんです。Ways become your ways. 神のやり方は、道は、皆さんの道になるんです。Wir wollen das anschauen. Go to Isaiah イザヤ書を見てください。 Jesaja. chapter 55. 55章。He says, Da 彼は sagt 言いま er, す。 let's start in verse 6. 6節からです。 6. Has nothing to do with what we're talking about, but it's a good verse. Das ist jetzt これは今語っていることと関係ないんですけども、いい節で Seek す ye ね。 the Lord while he may be found. 主を求めよ、お会いできる前に。 Vers. Sucht den Herrn, während er sich finden lässt. Call ye upon him while he is near. 近くにおられるうちに呼び求めよ。 Look and see who God is talking to. え Verse 7. Vers 7. ー悪 Let the 者 wicked forsake his way, 悪者は己の道を捨て、 and the unrighteous man his thoughts, 不法の者は己の計りごとを捨 Bosheit て去 seine Gedanken. and let him return unto the Lord. 主に帰れ。 Have mercy upon him, So そうすれば主は憐れんでくださる。 and to our God 私たちの神に帰 will れ。 abundantly pardon. denn er 豊か ließ に許してくださるから。 Vergebung. Now stop right there. ここで止まってください。 Who is he talking to? ここで誰について語っていますか？ And the unrighteous. 悪者や不法者について語っています。 Stimmt das そうですよね。 He said, let the wicked. Er ここで悪者はと言ってま Is す。 that right? そうですよね。 He says, let the wicked 悪者はと言ってますね。 and let the unrighteous man. そして不法者はと言ってますね。 So he's talking to the wicked and the unrighteous. だから悪者と不法者について語ってい und ます。 Ungerechten. This is Isaiah これ Das が ist イザヤ書ですね。Testament. Alt- Not a Christian, nicht ein 旧約聖書ですね。 not one born of the Spirit. クリスチャンについて書かれたものではない He's です talking ね to。the 御 wicked 霊 and を the 持っているも unrighteous. のじゃなくて、ここの部分は、その Let the wicked 悪者や forsake his 不法者に対して書かれていますね。 Weg verlassen. And the unrighteous man his thoughts. そして不法者は己の計りごとを捨てされています。でも、 Way ここに注目して and ください。 thoughts. Weg Unrighteous. そう、 Der Böse 悪者の道 The way を of the 捨てて計 wicked り is ご wrong. とを考えていってますね。悪者の道は Is that 間 right? 違ったものです。 The thoughts of the unrighteous. 不法者の計りごと、考えは、 Is that right? それについて語ってい All ます、 right. ね。 Now what? で、ここで注目してくだ Look さい at。verse 8. 8節です。 My thoughts 私の思いは、 are not your thoughts. あなた方の思いと異なり、 Neither are your ways, 私の道は und eure Wege sind nicht あ meine なたの Wege. 方の道と異なるからだ。主の蜜げ。 talking to Christians. これはクリスチャンについて語っている He's のではない talking で to the す。 wicked and the unrighteous. これは悪者と不法者に対して語っています。 Den But yet Ungerechten. we hear this all the time in church. Wir でも、 hören 教会ではいつもこう言われています。 Lord's ways aren't our ways. nur 神の主の道は私たちの道 Unsere Wege 'His と thoughts 違 are う。 far above our thoughts. 彼の思いは私たちの思いとは違うと。 Gedanken. Okay, if your ways aren't his ways, Nun, も wenn し皆さんの道が神の道 meine で Wege ないなら、 sind, or if his ways are not your ways, 神の道が皆さんの道でないなら、 and if his thoughts are not your thoughts, もし神の思いが皆さんの思いでないなら、 I have a word from the Lord for you. habe ich 主からの言葉が皆さんにあります。 Get born again. 救われてください。申請してください。 Because the minute you get born again, だから皆さんが申請した途端、 wiedergeboren you wirst, begin having your mind renewed, そして皆さんの思考が一致さ zu れれば、 erneuern, sich zu so your erneuern. thoughts change. Und das, 皆さんの思い、考えは変わります。 If your thoughts haven't changed, wenn 皆さん deine の考えが変わってないなら、 you're not born again 皆さんは申請していません。 or merely religious. それかただ宗教的なだけ Do で you す。 understand that? 皆さん理解します。わかりますか God did not come and through Jesus save you, イエス様が来た not のは、 come to save you. You can continue sinning. 皆さんを救って皆さんが罪を犯し続けるためではありません。 Notice he saved you, ここで注目してください。彼が言ってるのは、 no longer have to sin. 私たち皆さんはもう罪を犯さなくてもいいということで Cleanse す。 you. You're going to run out and get dirty again. イエス様は皆さんを救ってまた皆さんが泥の中に戻ることができるようにしたのではない。 And now he あ tells る you, ためではないです。 stay on the narrow path. 皆さんを救い、そして Don't 狭い get 道を in the 歩みなさいって言ってるんですね。 Mud is. 泥の中に入っていて You've はい been けない。 cleansed. 皆さんは清められたと。 The path. だから auf So, dem Weg, komm, auf dem stay Stay Pfad. clean. 清く歩みなさいと言ってる。 If you get some dirt on you, でも皆さんがまた泥をかぶってしまったら、 Gerät he is faithful, 主は righteous. und 義で正しい方ですから皆さんをすべての罪から清めてくださると書いてあります。第一ヨハネの一章の9節。 That doesn't mean Das bedeutet, それは
Go back out like a little child and Dass du jump in the mud puddle. jetzt じゃあ、小さい子のように泥の中に飛び込むという意味ではあ Let り me ます。 ask you this. 皆さんに聞き Are ま you す。 saved from? 皆さん何から救われたんですか？ If you're saved, wenn 皆さんが you've got to be saved from something. musst du 救われたのであれば何かから救われたんです。 He saved you from your sins. 皆さんの罪から救ったんですね、神様。 Amen? アーメンですか？ He didn't save you so you could sin. er hat 皆さんが罪を犯すために皆さんを救ったのでありま Because す。 when you serve sin, 皆さんが罪に、sin has 使えるな dominion ら over you. dann hat 罪は皆さんを支配することにな And り he ます。 said, und er sin shall not have dominion over you. 罪は皆さんを支配するべきではないと言いましたね。ローマの5章。 er sagt, Not let iniquity be named among you. 皆さんのうちで不義が唱えられるようなことがあるようにするなと言い Real ましたね。 Christians, 本当のクリスチャンは followers of Christ, イエス・キリストに付き従 are うの not は looking for a way to sin and get away with it. 罪を犯してそれを逃れるような道を探します。 durchkommen. Real Christians 本当のクリスチャンは hate sin, 罪を憎み、 looking for ways to stay away from it. それから離れる道を歩みます。 Nicht zu sündigen. You are a new creation. 皆さんは新しい創造です。 In you a new heart, 新しい心を受けました。 a new mind. 新しい思考を受けまし For た。 those of you that for some reason hate the law, 立法を Das 嫌 Gesetz う hast 人 du は、 erst this new creation, この I 新しい will write my laws in their minds and on their hearts. 神は、私の立法を彼らの心に書き記し思いに置くと言われました。ヘブルの8章。 So we're not going to have it on a tablet. だから私たちは石の板に書かれた立法を持つ But の you では might な have it く on、your tablet. 皆さんはタブレットを持っているかもし So れ we're ない not です going け to have it in stone. aber ど、その石の板ですね。 Go look at gemein を見る。 and nachlesen. check the boxes. で、そこに書かれているものをチェックしていくんではないで Don't す。 have another God. 他の偶像を Don't 持たない have とか、 other images. Von ihm nicht haben. Don't covet my neighbor's goods. 隣人のものを欲しがらないチェックとかするんじゃないですけども、 Hört Don't bear false witness. 偽りの証人にならない、証人 Walk away saying, とかをし、 Oh, I've got to remember not to have another God. で、 I と have か to remember. I He said, have to remember not to have oh, another. ich とか、歩きながら、ああ、他の偶像 No, を持っちゃいけな Christians いと don't か have to remember that. 覚えて、nicht erinnern. 言いながら覚える必要はないんですけども、そうする必要はクリスチャンはないですね。 It's in you. なぜならその立法は皆さんのうちにある Have からです。 another God. Keine だから皆さんは他 Still の have other 神を gods. 偶像を持たないんです。hast, Get born again because 皆さんが他に偶像を持っているのであれば申請してください。 weil du bist es nicht. the change in Christians クリスチャンのうちの変化っていうのは of、nature, それはその性質が変わり、 change of desire, そして願うことが変わるということです。 is not simply agreeing doctrine or a creed. それは何か教義や、 Bekenntnis 信条に同意することではありません。 Oder einer Lehre übereinstimmen. Christianity is not merely psychological. キリスト教っていうのはただの、心理的なものではありません。 Christianity is supernatural, キリスト教は超自然的なものです。 spirit, それは神の霊 not just of the mind. なんです。 Because it's 思考 of だ the けでありま spirit. せん。 Und weil そしてもし、 It will affect the mind. それが、 du hast それが本当に霊からのものであれば、それは思考にも auf die 影響します Gedanken. And we are to have the mind of Christ in fullness. Und wir 私たちは Christi in 神の御霊 Fülle を haben. 持って歩んでいく必要があります。